Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil khalqi sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma amin. Allahumma ighfir lana, ya Allah, ya Tuhe kami, ampunkanlah doso kami, ya Allah. Wa liwalidina, ya Allah, ya Tuhe kami, ampunlah doso duo ibu bapok kami, ya Allah. Warhamhum, rahmatilah mereko berduo, ya Allah. Kama rabbawna sighara, semace mano mereko telah merahmati kami di maso kecil kami ini, ya Allah. Allahumma rzuqna ziyaratal haramaini syarifain. Allahumma rzuqna ziyaratal haramaini syarifain. Allahumma rzuqna ziyaratal haramaini syarifain. Allahumma rzuqna ziyaratal Masjidil Aqsa bi Filastin. Allahumma amin. Alhamdulillah, pertamo kali minto maaf kerano semale kito tak buleh samo-samo dale rancange majlis ilmi kito. Kerano semale tu ado uruse sedikit. Nok mari tu wak majlis kursus Hujjaju Baitillahil Haram untuk nok gi jijak tanoh hare. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, hari ni yang kito ke sambung lagi sakut paut denge fiqhus salah kito. Kito ke bice tajuk baru, jak pado mare dulu tu kito buleh samo-samo ikuti dale tajuk fiqhus salah, iaitu fiqh berkaite denge fardu semaye limo waktu sehari semale. Jadi bab semaye ni, kalu kito tengok tu, ramai sangatlah di hujung-hujung akhir zame, di hujung-hujung zame ni, manusio di atah dunio, nah, kebanyoke tidok amati mano berkaite denge ibadah semaye. Nah, jadi bo tok amati mano tu, wak kehalas bala yo panggil. Bahaso kito panggil. Tapi walau bagaimano pun semaye limo waktu saat ni tu adolah perkaro yang Nabi tu dapat terimo denge sekaliguh Nabi dapat terimo denge, nah, perantaroe Allah Subhanahu wa Taala. Lalu tu hal semaye ni kito keno amati walaupun kito sendiri, walau anok pinok kito, walau ore di bawoh tanggungjawab kito. Nah, kito nok tok leh wak halas bala bab semaye. Kerano semaye ni adolah perantaroe di antaro nok ce kato ore tu ore Isle ataupun ore tu buke ore Isle, yo ce di semaye ni lah. Sebab tu, kalu kito tilik tengok, nah, mace mano yang Nabi ado sebut dale hadis kito baco, nah, ra'su hadzal amri al-Islam, wa man aslama salima, wa amuduhu salah. Nabi royak dale hadis Isle ni, lain daripado mengucap duo kelimoh syahadah sat ni, mako Isle tu, nah, selamatlah dio di dunio di akhirat. Kalulah dio jago benar-benar tie agamo, iaitu semaye. Oleh kerano tu, buku semaye sat ni tu buku besar kalu kito kecek betul-betul. Tapi oleh kerano, nah, date di akhir zame ni, tentang semaye-semaye ni kito takdok amati. Semaye ni kito takdok mek kiro caro, anok wanok kito nok semaye tok semaye tu hal dio. Ha, tu. Jadi bendo ni bendo keno kecek. Kalu kito tengok dale sebuoh hadis kebesare keduduke semaye sat ni setaro mano. An Anas radhiyallahu anhu qal, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, fa faradallahu azza wa jal. Nabi sebut dale sebuoh hadis, Nabi kato gapo? Nah, selain dari apo yang telah aku saksi semaso aku dibawok Mi'raj hari tu tu. Nah, mako Allah Azza wa Jal fardukan atah aku, Nabi kato. Nah, Nabi kato, fa faradallahu azza wa jalla ala ummati 50 salatan." Lain daripado aku buleh tengok syurgo, lain pado aku tu buleh tengok nerako, lain pado aku buleh tengok segalo bendo tentang azab Allah di male Mi'raj aku hari tu, Nabi kato, aku dapat terimo semaye di antaronyo, aku dapat terimo semaye pertaro aku dengan Tuhe saat ni tu. Nah, ala ummati 50 salatan. Buke kato limo waktu hok Nabi terimo. Tapi Nabi terimo semaye pado male Isra Mi'raj saat ni tu. Nah, 50 salatan, 50 semaye. Habih tu kito pikir tengok, umat Islam di akhir zaman ni dok. Kalulah Tuhe tak dok bagi, kalulah Nabi tak dok mitok tawa kepado nak Tuhe, hok 50 maye lekat limo waktu ni kito raso pun jenggereng teruhlah kito ni. Saro limo waktu ni pun de tok de doh. Maye katik, dok katik. Limo waktu ni pun lewat katik-katik. Kito diri doh duk oyak tu, adik akok dok lah. Nah, kito diri duk oyak. Duk oyak di antaronyo hal semaye saat ni tu. 50 waktu yang Tuhe bagi, Tuhe peretoh. Nah, 50 waktu. Tapi walau bagaimanapun, faraja'tuhu faqala hunna khamsun wa hunna khamsuna la yubaddalul qawlu ladayya. Hadis sahih. Nabi kato, aku ni dapat terimo semaye daripado Tuhe saat ni. Nah, sehinggo aku mitok kure dengan Tuhe. Aku tawa dengan Tuhe. Nah, tawa dengan Tuhe, tapi melalui malaikat. Mako Nabi saat ni dapat terimo 50 semaye. Sehari semale yang Tuhe fardu saat ni, 50 semaye. Tapi aku mitok kure dengan Tuhe, hinggo sapa Tuhe bagi kepado aku ni, limo semaye sajo. Nah, daripado 50 saat ni tu, limo semaye sajo. Tapi Tuhe kure bilange semaye yo. Tuhe kure waktu semaye yo. Hok 50 Tuhe gi tetak jadi limo waktu. Tapi hok limo waktu saat ni tu kelebihe yo. Nah, hunna khamsun wa hunna khamsuna la yubaddalu qawlun ladayya. Tuhe bagi pado aku ni 50 waktu tu lah kelebihe dio. Makno kato kito semaye limo waktu sehari semale, pahalo supo dengan kito semaye 50 tu lah. Di sisi pahalo. Allahu Rabbi, lalu tu kalu kito tengok di sini, betapo murohnyo Tuhe. Nah, banyoklah kito syukur kepado Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe wi tetak limo waktu. So, kalu Tuhe wi tetak 50 waktu ni, Allah, kito tak nok kijo buat. 50 waktu, nah, kito gi bagi dengan 24 je sehari. Ha, nok oyak kalu kito tak dok, tok eso pikir hal ni dah. 50 waktu kito gi bagi dengan 24 je sehari. Makno kato 2 je 8 minit kito keno semaye. 2 je 8 minit kito keno semaye. Duk 2 je 8 minit kito keno semaye. Mugo 50 waktu saat ni. 50 waktu, 24 je sehari. Makno kato nok tido pun tok leh kito ni. Kalu Tuhe tok bagi nikmat benar-benar pado kito, Tuhe tok bagi nikmat pado umat akhir zaman, Tuhe tok bagi nikmat kepado umat Nabi kito saat ni. 2 je, ha, maye. Bo nok nero, ha, ore be. Bo nok nero, ore be. Bo tido setang, ore be. Nok buko keda, bo buko sipe bare siap, ore be. Tok keno kijo buat apo doh, paka turun semaye ni yo. Sehari semale 24 je saat ni 50 waktu. Tapi dengan muroh Tuhe saat ni dok. Allah, muroh Tuhe saat ni Nabi mitok lah. Kerano Nabi turun daripado Mi'raj tu mari jupo dengan Nabi Musa. Jupo Nabi Musa, Nabi Musa tanyo, "Wahai Muhammad, apo tek buleh jupo dengan Tuhe? Buleh gapo tek?" Nabi Musa tanyo. "Ambo ni 50 waktu lah Tuhe peretoh suruh semaye." Oh, Nabi Musa kato, "Jange gaduh Muhammad, jange gaduh, turun lagi. Jange gaduh, gi mitok dengan Tuhe mu lah. Gi mitok tawa denge Tuhe, tok leh gi umak mu, umak ku ni pun. Nah, tok soh kato limo waktu, duo waktu tu pun umak ku baloh riuh bab semaye. Nah, kalu duk pondok gak, jeruh air gung bangun maye subuh, begocoh. Ha, tu di antaro. Pah ni umak mu akhir zame, umak yang dhaif, tubuh yang haluh, wahai Muhammad, gilah mitok tawa denge Tuhe. Mu jange wak turun lah 50 ni, aku bimbe lah. Sebab tu dale Quran tu ado sebut gapo? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semaso Nabi Mi'raj. Lepah Nabi turun Mi'raj tu, Nabi ulangi. Ulangi bice denge Nabi Musa. Nah, kecek banyok denge Nabi Musa. Buat apo Nabi Musa gi mitok semula, turun mari. 45 Nabi Musa weh. Ha, naik mitok semula. Gi mitok tawa mula denge Tuhe. Tok leh gi, umak mu tok rok gek lah. Kalu 50 waktu tok rok, 45 tok rok lagi gi mitok. Akhirnyo, Nabi kito naik tawa, tawa, tawa hinggo sapa akhir lekak limo waktu. Turun mari Nabi Musa tanyo pulok doh, apo Muhammad buleh? Buleh gapo atik wahai Muhammad? Lekak berapo waktu? Nabi kato lekak limo waktu. Limo waktu keno naik tawa lagi, naik tawa. Jange ado, keno naik tawa lagi denge Tuhe. Umak mu tok rok jugok limo pun. Tapi Nabi kito tak apo, tak apolah. Musa, kironyo kato limo waktu ni hamo buleh pikul doh. Hamo tok tegamok doh ulangi denge Tuhe. Tu royak keduduke semaye dale Isle. Sebab tu lah nok ce ore kito Isle tok Isle, ce di semaye tu lah. Buku pakai periah, pakai serbe, tok leh duk kiro mano. Nok gi nikoh pakai periah, pakai serbe, jangok molek napok. Nah, tapi semaye bedok ni belum tentu lagi. Nah, oleh kerano tu 50 waktu yang Tuhe peretoh sakni, Tuhe bagi supo denge limo. Nah, 50 waktu yang peretoh awal, Nabi tawa lekak limo, hok limo tu pun pahalo supo denge 50. Sebab tu kito wak kebaike so, dapak 10. Umat Isle, umat akhir zame. Sebab itulah perintah dan juga hukum Allah mengenai ibadat semaye ni, nah, ibadat-ibadat yang lain, Jibril turun wak gi sapa pado Nabi. Baik syahadah, nah, baik melalui zakat, melalui poso, haji, semuo tu, ni dia panggil wahyu melalui malaikat Jibril alaihissalam. Adopun semaye sakni, baginda dibawa naik Isra Mi'raj. Nabi ni naik Borok samo denge malaikat Jibril, naik kepado Sidratul Muntaha. Jupo denge Tuhe secaro roh denge jasad Nabi sendiri, Nabi dapat terimo semaye. Terimo semaye denge Tuhe sendiri. Lalu itulah maye ni ibadat yang paling besar. Nabi royak, "As-salah, as-salah. Ummati, ummati, as-salah." Nabi sebut semaye, semaye. Maso Nabi nok hamuh nafah akhir, wafat, kewafate Nabi tu, Nabi sebut, Sayyidina Ali tok lingo di mulut Nabi, denga Nabi kato, "As-salah, as-salah." Maye. Semaye, semaye. Allah, sebab itulah kito ni buku semaye ni lah, mano pun kito keno semaye. Tok leh maye diri, suruh maye dale duduk. Tok leh maye dale duduk, suruh maye dale menete. Tok leh menete, suruh maye dale silo. Tok leh silo, maye dale baring. Tok leh baring, maye denge kelopok mato sajo. Maye ni, lalah mano keno semaye. Sebab itulah di antaronyo buku semaye ni panje bahaso dale kitab. Lepah tu maye sakni kito nok maye bia hok sepeno lah. Nok maye bi soh lah, mace mano Nabi kato, "Sallu kama raaitumuni usalli." Mu semaye lah mace mano mu tengok aku semaye. Ha, tu kito mukadimah dulu. Lepah tu kito tengok lah kelebihe semaye sakni gapo katik. Kelebihe semaye yang mano ado diterangke. An Jabirin radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Miftahul jannah as-salah." Nabi sebut dale sebuah hadis riwayat Imam Ahmad, Nabi kato, "Miftah, anok koci al-jannah, anok koci syurgo, as-salah, adolah semaye." Anok koci syurgo ni adolah semaye. Ha. Lepah tu Nabi wi penerange supayo kito jago semaye kito bena-bena. Nah, lebih jelah lagi dale sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi bagi contoh sebagai bandinge dale hadis yang berikut, Nabi kato gapo? Nah, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات، هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا: لا يبقى من درنه شيء. قال: فذلك مثل الصلاة الخمس يمحو الله بهن خطايا. Bab tu maye limo waktu yang Nabi royak ni, contoh bandinge yang Tuhe nok bagi kepado kito, iaitu Nabi kato, nah, أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات. Maye ni, nah, maye ni nok oyak. Nah, maye ni nok oyak supo denge kito ni, depe rumoh kito tu ado sebuoh sunga. Depe rumoh kito ni ado sunga duk ngale. Nah, lalu kito mani tiap-tiap hari dale sunga depe rumoh kito tu. Seolah kato semaye ni kito buko pitu rumoh, ado sunga depe rumoh. Pah tu supo kito turun mani nak-nak waktu, nak-nak kali. Bo kito turun rumoh, kito turun mani dale sunga. Bo kito turun rumoh, kito mani dale sunga. Nah, nok oyak tu kito duk wak gitu berkali-kali limo waktu, limo kali sehari. Nah, mako tak ado lah, nah, kekotore di bade kito. Turun mani dale sunga. Mani limo kali sehari ni. Turun sokmo, tak ado doh daki-daki di tubuh bade kito, tak ado doh. Cuci keliling dio panggil. Mereko Nabi jawab gapo? Tidak ado yang akan tinggal daripado kekotore badenyo itu. Kalu kito turun mani limo waktu lah, turun mani dale sunga depe rumoh tu nak-nak kali, tak ado doh kekotore di tubuh bade kito. Cema, najih, gapo, daki, habih licin. Begitulah bagindo menere lagi. Nabi kato gapo? فذلك مثل الصلاة الخمس يمحو الله بهن خطايا. Supo tu jugolah. Mako demikie hal dibandinge semaye limo waktu sehari semaye, maye limo waktu sehari semale tu, Allah menghapuske denge sebab doso-doso ore-ore yang mengerjokannyo. Tuhe hapuh doso ore kerjo semaye. Tuhe hapuh doso. Nah, sebab tu lah maye kito ni, kito nok wak mace mano wi Allah Ta'ala terimo. Nok wak mace mano wi semaye kito tu dapat ado khusyuknyo. Nok wak mace mano wi semaye kito tu raso hadir hati dale semaye. Maye ni tok jadi lalai. Maye ni tok ingak bendo yang lain. Maye penuh denge tomakninah. Maye penuh denge khusyuk, tawaduk dale semaye. Ha ni, semaye hok ni, hok Nabi kato ni, Tuhe nok hapuh doso. Nah, Tuhe nok hapuh doso. Oleh kerano tu, kito tengok dale hadis Nabi kato, عن عثمان رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من امرئ مسلم يحضره صلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب ما لم يؤت كبيرة فذلك الدهر كله. Nah, tu Nabi royak dale sebuoh hadis daripado Uthman ibn Affan. Uthman ni adolah, nah, natu Nabi dan jugo sahabat Nabi. Uthman kato gapo? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabdo, nah, mano-mano seore Muslim, tok kiro ore Muslim saat ni laki-laki ke perempue ke, yang sedang berado dale saat masuk waktu sewaktu semaye. Ore laki-laki, ore Isle saat ni tok kiro Muslim ke, ore Muslim saat ni laki ke perempue, ado di satu maso masuk waktu semaye dio. Lalu dio mengejoke semaye denge caro yang sebaik-baiknyo. Kito bahas bab dulu, bab ambik air semaye. Kito ambik air semaye denge sempurno, ado denge rukun, ado denge sunat dale air semaye kito. Lepah pado tu, kito ambik air semaye siap doh. Nah, mako kito semaye denge khusyuk. Maye ni bertawajuh denge Tuhe, maye munajat denge Tuhe, maye-maye ni kecek denge Tuhe, kalu kecek mudoh-mudoh. Nah, nescayo semaye yang demikie keadae menjadi penghapuh bagi doso-doso, nah, yang dilakuke sebelumnyo. Kalu kito semaye denge penuh-penuh khusyuk, khuduk saat ni, maye kito tu lah Allah Ta'ala akan hapuh doso kito. Dok kiro lah kito wak doso gapo belum pado ni, maye kito Tuhe akan menghapuske doso. Nah, asalke iyo tidok melakuke doso besar. Selagi mano kito tok berlaku doso besar, selagi mano kito takdok capur dengan doso-doso syirik, mako selagi tu Allah Taala akan hapus segalo doso-doso, doso hok kecil-kecil kito duk wak. Nah, ya, kerano penghapupe doso besar sak ni tidak terhad kepada. Nah, kerano penghapuse doso yang demikian, doso kecil sak ni yang kito buat tu tidak terhad kepada suatu masa yang tertentu, bukan meliputi seluruh masa. Bukan kato sekadar hok kito wak marai dok doso. So, doso hok lepah mari. Kalu kito ambik air semaye dengan baik, kito semaye dengan khusyuk cukup lekak molek, mako ibadat ning lah akan menghapuske segalo doso kito. Allahu Rabbi. Nah, tu di antaronyo yang mano kito buleh kongsi samo. Nah, yang mano kito buleh bagi maklumat tentang gapo? Nah, tentang gapo? Tentang keduduke semaye kepado kito hari ni. Sebab itulah maye dengan baik, maye dengan khusyuk, maye dengan tawaduk, penuh dengan tumakninah, maye kito hok molek sak ni, Allah Taala akan hapus doso kecil-kecil kito. Allah, apokoh besarnyo ibadat semaye sak ni. Sebab itulah kito tengok, kalu dengar sejaroh zame sahabat Nabi, duk kerjo buat โครงการ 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 wak kerjo buat. Bunyi Sayyidina Bilal, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tinggal, tinggal, tinggal kerjo dio. Letok cok gapo-gapo letok tinggal habih. Kelik gi rumoh, berwuduk, ambik air semaye dengan siap belako. Nah, sudoh siap, lepah pado tu pun lari gi Masjid Nabawi. Maye jemaoh kali dengan Nabi. Sahabat. Besar buku semaye sak ni. Sebab tu semaye ni kito tengok negaro Arab lah. Dulu-dulu lah ni jare ado doh. Negaro Arab dulu, macam mano kalu kito gi Madinah, kito gi Mekah pun ado jugo keda lah ni. Ore bel, kade-kade belum ore bel. Ado 10 minit ore nok bel ni, keraing, yo heret pitu katuk keda. Nah, ba'da salah. Kito gaduh nok beli, mugo nok kelik esok doh. Nah, hari akhir baru nok beli, nok tinggal Mekah. Ya Syekh, hadha kam? Ba'da salah, ba'da salah. Oh, 10 minit lagi, kito tengok doh maso doh 10 minit lagi, ore nok bel Zohor. Tanyo apo kok ni, jadoh ni? Ba'da salah, Syekh. Ba'da salah, Haji. Nah, mudir, ba'da salah, lepah maye. Lepah maye. Nah, aku tak de nok jual kamu. Toke aku pese doh. 10 minit belum ore nok bel, katuk keda. Kito pun gi tanyo maso dio duk katuk pitu tu, ore pitu hok jare dio tu. Kato, "Apo kah tak de beli doh aku." Tak apo lah, awak anu. Negaro Arab, setengoh negaro Arab sak ni, macam Mekah, Madinah ni ado wataknyo keda dio lah ni. Kalu dulu, kalu kito gi Mekah 7-8 tahun dulu, tak de ore nok bel lah. Reng, katuk keda roh. Anok koli dio gi ambik air semaye, buh piyoh atah palah, paja doh pai keda. Nok oyak tu, ado nikmat, ado kelazate tentang ibadat semaye. Walau bagaimano pun semaye. Nah, jual gapo pun semaye. Tu nok oyak tu hidup ore Arab dulu, lah ni dok lah, lah ni biaso. Sapa hotel tepi Sejik Hare lah ni tu, buai speaker-speaker, sok tak bunyi soro ore bel. Kito biaso sekali maso gi wak umrah trip dulu. Nah, gi wak umrah. Gi wak umrah ke wak gi haji, tahun tu tak ingat. Sekali dengan Ustaz Syukron. Nah, sekali dengan staf kito. Naik make nasi tingkat 3. Nah, hotel Abraj Sa'ah. Nah, Tower Clock dio panggil. ตึกหอนาฬิกา hok dekat sekali. Masuk naik make tingkat yang keempat, tingkat yang ketigo. Sokmo kito masuk dale kawase hotel, dale supermarket di hotel tepi Sejik Hare ni bunyi ore bel lah. Ha, bunyi ore bel sokmo limo waktu dale hotel. Tahun tu kito masuk gi, duk nati-nati ore bel nok turun semaye. Je dok pakai betul leh. Telefon pun habih bateri. Masuk make nasi sudoh duk nati ke. No lambat ore bel ustaz. Nah, tengok-tengok ore berderek masuk keda. Tengok je lah pukul 8.30 doh. Hai, ore bel doh. Ore maye sudoh doh Sejik Hare. La ilaha illallah. Nok oyak kato setengoh-setengoh lah ni tu cabut tubik habih doh. Tak wi duduk. Tak wi ado speaker soro bel, soro semaye dale supermarket. Setengoh keda. Hok keda biaso ni tak katuk ni, ore bel, ore gapo tak katuk keda. Jual teruh dio. Ha, ni mula masuk doh. Moden ore barat masuk mari doh. Setengoh keda. Dulu-dulu, Katuk habih keda, bagi ore be, Allahu Akbar, Allah, kito buleh tengok lah. Ore yang negaro yang diaku kato ado kiblat di sano. Nah, yang cerak-cerak kiblat ado sungguh di sano. Tapi waktu semaye dulu nyo katuk habih. Tanyo ore tuo-tuo kito hok gi Mekoh dulu. Keda-keda gapo tu bo masuk waktu katuk habih. Lo ni lalu gi tengok. Ore be, caro apo be sejik hare nu, aku duk di hotel tepi sejik yo tu. Aku jua. La ilaha illallah. Tu nok oyak. Contoh yang baik ni ko habih, ko habih, ko habih, ko hile. Nah, bi ore-ore lo ni ore be gapo, mace shopping lah. Gi wak umroh, gi wak gapo, ore be kio-kio di masjid. Deh, tak gi maye tak gi tak apo. Jadi tak ado beraso gapo. Allahu Rabbi, hak ni bendo yang kito buleh, nah, buat pemikire. Nah, lepah tu sebab tu lah. Nah, dale hadih Nabi tu, ado Nabi ado sebut so lagi dale hadih. Nabi royak gapo dale hadih ni? Hok Nabi wi penerange dale hadih, Nabi katonyo, nah, kalu menurut zahir hadih saat ni hok kito baco, nah, semaye ni dapat menghapuske segalo doso kecil yang dilakuke antaro satu waktu dengan waktu yang berikutnyo. Huraie ulamo mari kato, maye ni Tuhe hapuh doso. Misale kato kito bangun waktu subuh ni dok. Nah, kito bangun maye subuh. Tuhe hapuh doso hok lepah pado Isyo male sapa ke subuh. Tagi Zohor, kito maye Zohor pulok empat rakaat. Lepah maye Zohor tu lah Allah Taala hapuh doso kito daripado lepah subuh pagi tadi sapa ke waktu Zohor. Tunggu kito maye Asar pulok. Maye Asar, doso hok kito wak lepah pado maye Zohor sapa ke Asar, Tuhe hapuh doso kito. Mace tu lah sehari semale yang kito duduknyo dapat keampune daripado Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebab kito semaye. Ha, hok ni ni kito kecek bab semaye lah sikit lah. Nah, yo tak dok mampu kerah mano lah kalu bab semaye ni. Nah, kalu ore tak semaye mampu kerah sungguh. Nah, tu di antaro. Sebab tu lah buku semaye saat ni tu, tak dok lah kito keno amati benar-benar anok kito, cucu kito. Nah, lepah tu mace mano hukum ore tinggal semaye ni? Mace mano hukum ore tinggal semaye? Nok oyak sikit antaronyo, hukum ore yang tinggal semaye ni gapo katik di atah dio. Sebab tu lah kalu kito tengok hukum tinggal semaye saat ni tu besar sangat. Sebab Nabi sebut dale sebuah hadis, "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة." Nah, ha, ni buke hadis, ni ayat Quran. Nah, ayat Quran surah Maryam, ayat yang ke-59, Tuhe jelok. Tuhe jelah sini ayat yang ke-59. Tuhe kato gapo? فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Tuhe sebut dale Quran. Nah, kemudie mereko yang taat, mereko yang taat perintoh Tuhe. Nah, diganti oleh keturune-keturune yang mencuaike semaye serto menurut hawo nafsu denge melakuke maksiat. Mako mereko akan menghadapi azab api nerako yang sangat-sangat. Nah, إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. Kecuali ore-ore yang bertaubat dan ore yang berime serto ore yang beramal soleh. Ni peluang so lagi yang Tuhe bagi kepado kito. Nah, Tuhe bagi gapo sini? Tuhe royaknyo. Nah, ore-ore yang tinggal semaye, ore-ore yang tak taat kepado Tuhe. Nah, oleh keturune-keturune yang mencuaike semaye, tak semaye saat ni. Dan yang ore yang hidup mengikut hawo nafsu, buat maksiat atah dunio, tak dok kiro caro gapo, mereko ni akan menghadapi azab nerako. Nok lari tak lepah doh. Maye be pun dok, ore suruh semaye, tak semaye, ore gapo gitu gini, tak moh, tak jauh perak denge semaye. Mako demo ni akan menghadapi azab api dale nerako. Ake temu denge azab api nerako. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. Kecuali ore yang bertaubat. Makno kato kito tingga maye lepah hari ni. Kito taubat denge Tuhe. Ya Allah, ya Tuhe kami, kami saloh doh, ya Allah. Kami tingga maye banyok, ya Allah. Hari ni kami sedar diri doh, ya Allah. Kami nok taubat, kami sedar taubat kepado-Mu ni, ya Allah. Mu hapus doso kami, ya Allah. Kami qada, ya Allah, maye kami doh tingga, ya Allah. Mako demo ni lah yang Allah Taala ake terimo taubat dio. Tuhe hapus doso dio. وعمل صالحا. Dan serto ore yang berime dan jugo وآمن, ore yang berime dan jugo ore yang beramal soleh. Ha, ni di antaro duo ayat yang Tuhe sebut dale, nah, dale surah Maryam. Nok oyak tu bab tok semaye sak ni, yo tok leh gi doh. Nerako yo Tuhe oyak dale Quran. Sebab tulah, kalu kito tengok keduduke semaye sak ni tu besar sangat. Walau bagaimanopun kalu kito ado tingga doh, apo, kalu ado dengar live mubasyarah kito pagi ni. Kalu kito duk dengar pagi ni doh, nok suruh kito tu buleh pikir lah. Nah, buleh pikir, alhamdulillah, mujur sayo dengar pagi ni. Sayo pun ore-ore yang sentiaso tingga semaye. Kito pun ore-ore yang takdok jago mano semaye. Nah, kito pun ore yang begitu, nah, takdok nok caro mano hal semaye. Oleh kerano tu, nah, kito ni keno banyok bertobat denge Tuhe. Astaghfirullahalazim. Banyok kito istighfar. Banyok kito tobat. Tobat ni, kalu semaye kito tingga, buke tobat lepah. Kito keno qada semaye. Mazhab Syafi'i kito tingga semaye denge sengajo ni wajib kito keno qada. Lepah tu qada tu maso mano-mano pun buleh kito qada semaye. Ha, tu di antaronyo. Nah, kerano raso panje maso, awak mulo lewat ni raso panje maso. Allahu Rabbi. Itulah sajo hari ni nah. Mako esok ni kito sambung lagi. Sakut pauk denge syarat soh semaye. Kito nok oyak so lagi nyo lain daripado, nah, maye sak ni kito tingga semaye, kito keno tobat denge Tuhe, kito keno semaye qada. Sebab bab qada sak ni Tuhe Nabi jelah dale sebuah hadis. Hadis riwayat daripado Anas bin Malik. Nah, عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من نسي صلاة فليصلها إذا ذكرها، لا كفارة لها إلا ذلك. Hadis sahih muttafaqun alaih. Hadis sahih Nabi royak gapo dale hadis. Anas bin Malik royak bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, nah, siapo lupo mengejoke sewaktu semaye, piyo lupo semaye, piyo lupo mengejoke semaye. Nah, mako hendaklah dio mengejoke apabilo iyo teringat ake semaye yang ditinggalke itu. Nah, tidok ado kafarohnyo, tidok ado penebusenyo, melainke mengejoke semaye itu. Ore lupo semaye ni pun wajib keno qada. Pah ado satu puok katonyo, maye hok tingga nge ngajo tok keno qada. Hok lupo ni keno qada. Hok tingga nge ngajo lebih lagi lah. Ni, bahaso satu gulunge hok tok reti balaghah yo panggil. Hai, Nabi dok sebut tingga nge ngajo. Nabi sebut ore lupo keno qada. Pah tingga ngajo Nabi dok sebut tok keno qada lah. Mampu kerah mung lah. Tafsir macam tu kok. Yang ado jugo lah. Jenih puok-puok kerah palo tu. Nah, kerah-kerah palo. Tak dok ngaji agamo, tapi dio malah nok maye, yo bahas ikut rok caro-caro nafsu dio gitu. Sebab tu dale hadis ni Nabi sebut, "من نسي صلاة فليصلها إذا ذكرها." Sapo-sapo yang lupo semaye, sapo dio yang tingga semaye kerano dio lupo. Nah, mako Nabi kato, "فليصلها إذا ذكرها." Mako dio keno semaye apabilo dio ingat. Keno semaye. Bo yo lupo, ha, ingat aku lupo maye tadi. Ha, wajib dio keno semaye qada. Ha, tu di antaronyo. لا كفارة لها إلا ذلك. Tidak ado kafaroh semaye sak ni yang tingga, melainke keno qada. Tak gitu? Ni ado satu golonge duk dengar. Kito biaso dengar ore ngajar dale video ustaz, oh, babo bernamo tahulah. Nah, hok tok aka piyoh. Ha. Lepah tu, oh, yo kato maye hok ngajo tinggal tok keno qada doh, yo kato. Maye hok lupo tu wajib keno qada. Lah, mu dok reti noh. Taro lupo tu keno qada semaye. Pah mu tinggal ngajo tok wajib qada lagi. Lebih pado tu lagi lah. Ha, tu nok royak di antaronyo mengqada semaye. Qada semaye ni bendo yang paling besar. Bab tu kito hok duk dengar ramai-ramai ni, kalu kito ado tinggal semaye, kito ado tinggal maso-maso lepah mari, kito ado tinggal dulu, kito keno banyoklah qada. Banyoklah keno qada semaye. Kito jange duk galik. Jange duk raso, takdok raso po, tinggal maye biaso. Sebab maye ni kalu lamo-lamo kito tinggal ni, yo takdok beraso saloh denge Tuhe. Yo raso po tak po, beraso tak po tu nok tinggal pun tak po, nok maye pun tak po. Habih perasoe. Allahu Rabbi. Mapu kerah lah. Nah. Nah. Allah, sebab tu lah buku semaye sakni tu kito jago baik. Ha, ado gapo soale nok tanyo, kito buleh tanyo. Ha, gapo hok tanyo sakni tu. Ha, gapo tu tanyo tu, tok napok soale tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gapo tu? เราต้องเนียด Mapu kerah lah. Tinggal maye. Dok keno qada. Ha, betul. Nah, baso sungguh. Betul lah. Tinggal denge sengajo ni tok keno tanyo doh. Wajib keno qada dok. Tinggal lupo ni wajib keno qada. Hok sengajo tu lebih lagi lah. Nah. Ha. Qada lah ustaz, alhamdulillah. Hok takdok baco lagi, tolong tatam mula komen eh. Takdok napok ni. Ha. Alhamdulillah. Mama Yah apo ni? Assalamualaikum ustaz. Keno qada ustaz, kalu kito taubat doh. Ha? Meme lah. Keno qada. Keno qada. Taubat ni, yo doh, taubat tu qada doh, taubat tu. Kito taubat tu makno kato kito tinggal semaye, kito qada semaye. Makno kato taubat doh tu qada tu. Kerano kito ingat, oh, saloh aku ni. Mako kito qada tu, kito kelik cari Tuhe mula, hok tu panggil taubat. Nah, buke nanti keno maye sunat taubat duo rakaat, buke nanti gitu taubat. Ha, tu yo panggil taubat doh tu. Dah. Alhamdulillah. Ado gapo lagi nok kongsi samo? Maso kito pun sudoh cukup doh, pukul 7. Ha, 40 minit doh pagi ni. Nah, walaupun date lewat pun, tapi tak po, insya-Allah kito buleh samo-samo dale, nah, fiqhus solah kito. Insya-Allah esok ni kito nok kecek. Pagi esok kito nok kecek syarat-syarat soh semaye. Nah, nok semaye ni keno ado syarat gapo katik. Yo keno tahu syarat jugo nok semaye. Buke sajo-sajo. Nah, ore suruh dengar, tak boh dengar. Ore suruh nadoh, tak boh nadoh. Maye nok semaye, maye tu ore. Nah, mugo baru masuk Isle. Masuk tu ime kato, ni po, ni muse. Muse ni lepah pado muse nikoh ni, tok ime pun pelik jugo. Tok ime ore Seto tu. Lepah pado muse nikoh ni, ni muse keno gi semaye lah di masjid tu kali ngan tok ime. Muse kato, tak po tok ime, kito nok maye lepah pado ni, tak po. Nah, lepah tu kito nok baja maye bele-bele. Pandai muse kecek Melayu, mago yo duk rumoh kito lamo doh. Yo pakai baju hijab, duk rumoh kito lamo doh. Lepah tu jupo denge sore mek, nah, mek yah tu, yo kene ko mek yah, nok nikoh ngan mek yah. Nok nikoh, tanyo mek yah, mek yah tu keno masuk Isle dulu abe muse. Nah, masuk Isle. Ngucap syahadah, po siap masuk Isle. Ha, boh hari nikoh tu ime nasihat lah. Tu ime pun pelik jugo. Eh, muse, de masuk Isle ni keno semaye be lah muse. Tok leh wak main-main, keno semaye, buleh poso, keno poso. Nah, lepah tu keno bayar zakat, lepah pado tu pulok keno ado mace-mace pulok hak agamo sakni. Muse kato, tak po tok ime, kito pun pandai jugok doh, kito ngaji gok doh pun. Muse. Masya Allah. Ha, tu. Nok royak gapo? Nok royak kato buku semaye ni, Kalu kito buleh ore mualaf hok masuk Isle kerano dio kasih pado agamo, kito tok keno kecek banyok doh. Nah, kalulah kito buleh sekajo nok nikoh nge kito sajo, hok tu mapuh kerah. Sapa nge kito, kito tok semaye. Rama ore lo ni duk tengok nikoh denge ore mualaf. Nah, pah tu soh kato kito nok bowok mualaf. Mualaf ni ore bowok kito. Mualaf ni dok semaye, kito pun tok semaye jugok. Mapuh kerah mace ni. Allahu Rabbi. Ha, lalu tu kito keno jago sikik. Carilah ado agamo waktu lelaki buleh jadi teme hidup kito. Nah, ustaz, เพื่อนเรารู้ว่าเขาท้อง แต่เขาไม่อยากได้ เขาเลยทำแท้ง แบบนี้โดนลงโทษแบบไหนคะ อุสตาซ เพื่อนเราสอบเมอ Nah, bo nok tanyo soale เพื่อนเรา lalu doh. ถ้าของเราเองก็เพื่อนเราเหมือนกัน Nah, tak apolah. Nah, ning nok tanyo dulu masaloh ทำแท้ง ni, ado tok laki dok? Nok tanyo ado tok laki dok? Dio tanyo, saing kito ni tahu kato dio peruk besa. Nok tanyo dulu peruk besa tu, peruk besa cano? Ado tok laki ke peruk besa tak ado tok laki? Duo ประเด็น tu ado tu. Kalu ado tok laki, nah, doso tu doso cerak doh. Tok nok kecek banyok doh buku doso nu. Nah, kalu dio gugur diri tak ado apo lah. Ni kan wak wi jadi gugur doh. Nah, abih kito tahu kalu ado tok laki doh, masya-Allah, bakpo tu kito bunuh anok pulok. Mugo Tuhe bagi zuriat pado kito, Tuhe bagi anok pado kito. Rama mano ore gi Mekoh mitok, "Ya Allah, Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina." Rama mano ore gi tawaf Baitullah, "Ustaz, tolong doa yo tek ustaz, wi Tuhe bagi anok." Allah, ore nok buleh anok ko susoh. Hok nok buleh anok, nikoh denge halal gapo gitu, ni duk denge halal, Tuhe tok bagi anok. Nah. Pah tu hok ni, hok jenih ni, hok jenih bue anok ni. Allah, bue anok tanyo. Kito duk bimbe hok bue anok ni, so yo. Hok pesen tak dok menikoh kawin. มีสามีเขาให้เก็บ แต่เขาไม่เก็บ เขาบอกบ้านยังไม่มีเลย Ha, hok ni lah. Ni dio tak dok agamo buku ni doh ni. Ni, dio tok ngaji agamo, tok sir denga agamo buku ni. Tuhe wi anok, tak dok umoh, ha, anok tok leh beranok. Pah lo ni mu tido bawah getok ko? Nah, ado moh tok tuo, ado moh kito, apo tok leh duduknyo. Nah, Allah, tengok ni, ore kito ni. Dio panggil มักง่าย. Nah, tak tu tok suruh lah ha demo. Demo nok anok tok sir anok tu ha demo. Tapi kalu demo tok sir beranok lagi, demo jagolah. Dio ado caro dio nok jago, perancange keluargo dio panggil. Nah, Allah, ni tengok leh. Tok laki nok. Tok laki kato, "Jange bue lah, jange bue lah. Kito nok anok ni ko tok buleh anok lagi." Bini tok mau. ทำแท้ง pulok, ทำแท้ง ni berat lah. Hukum dio bunuh anok. Bunuh ore, mace mano bunuh ore? Tanyo hukum แบบไหน ฆ่าคนนี่หุกกมยังไง Ha, tu di antaro dio. Allah, ni tengok ore kito gini. Pah tu sikik lagi, bo yo nok anok, Tuhe tok bagi rezeki. Duk jupo rama pesen ni. Pesen Tuhe wi yo tok mboh. Yo bue tubik lah, yo make ubak wi gugur lah. Nah, bo sikik gi, bo yo ado umoh, ado kereto, ado gapo, yo mitok anok, Tuhe tok wi doh, aku wi doh ke mung, Tuhe kato. Aku wi doh ke mung bagi ni, mu buat apo, mu bunuh apo anok mu. Ha, dio jupo bendo pesen ni sapa mati, hidup sore lah. Nah, hidup sore. Tok laki kato, "Ku tok mboh doh. Aku nok anok ni, ku nikoh nge mu. Mu buat apo anok ku?" Tok laki nikoh lain sore gi. Nikoh lain sore gi, duk nge hok nu, hok ni tingga. Nah, jahak ore bunuh anok. Ha, tu dio. Ha, tu hukum dio bunuh ore. Nah. Ha. Hok tok mualaf pun semaye ratik dok ratik. Hok mualaf tok nok kecek banyok doh. Yo ado gok mualaf hok rajin, ado rama. Mualaf hok kerano yo ngaji Isle. Yo ngaji caro agamo Isle, yo ngaji hukum Isle, yo masuk Isle denge sebab yo ngaji. Ha, tu kuak, kuak ado Isle asal lagi hok tu. Hok ni pesen-pesen masuk Isle nok nikoh sajo ni. Yo baru masuk Jawi umur 40. Hok ni mapuh kerah. Dok, pah tu tak apo lagi. Ha, keno kito diri hok tino Nayu ni pun tok panda gapo perkaro jugok. Pakai duk kali denge dio, hok jate pakai luar pandok, kito tok pakai kelubung, duk sekali ko dale keda. Nah, kade-kade hok jate luar pandok wak mutu tete tengok, hok tino kelubung. Palo ula. Eko beluk tengok ko mano. Ha, ni punoh aye, punoh nane. Nah, punoh nane habih Ustaz Zahar kato. Ha, tu masalah แทง ni tok kiro lah hukum dio bunuh anok. Tu jawab dio. Ha, bunuh ore doso besar lah jawab dio. Ha, pah tu derako tok laki lagi, tok laki nok anok yo tok mboh. Mugo tok laki tok berani mano, walah nok bose. Nah, alhamdulillah. Ustaz, setengoh kato tok keno qada, Ustaz. Keno banyok maye sunat. Ha, ado jugok pesen tu. Piyo kato? Setengoh kato tu piyo kato? Hok fardu ni ado sebab tu kalu kito gi pondok, kito ngaji pondok, tok guru yo pilih anok murid dio hok takdok qada gi semaye mayat. Anok murid hok ado qada semaye, biar qada semaye wi habih dulu. Belum nok gi tulung ore. Kito lekak hute yak kededek. Nok bayar hute tulung ko ore. Apo kerah? Nah, ha, ni ni. Keno mendalami balaghah. Sunat tak apo sunat? Sunat ni bendo sunat, pehe dok? Istilah sunat, pehe dok? Sunat ni wak buleh pahalo, tok wak takdok doso gapo. Ado ko wajib ni, bendo yang wajib dio tinggal. Zimmatillah, zimmoh Tuhe tu, ado hute denge Tuhe. Pah nok gi bayar nge sunat lah anu bendo wajib. Tengok Nabi royak dale hadih, ore lupo semaye pun nok tebuh lupo semaye, keno qada semaye. Hok lupo, hok tinggal nge sengajo, tok nok kecek banyok doh. Lebih pado lupo lagi lah kecek mudoh-mudoh kok. Mamayah dio. Amo payoh pehe lah. Ni duk royak ngeh-ngeh tok pehe lagi, cari nyakik jugok. Nah, Allahu Rabbi. ฟังแล้วเศร้าเลย Ustaz, คนที่อยากได้ลูกกลับไม่ได้ Ya Allah, doa denge Tuhe. Insya-Allah, satu hari Tuhe bagi. Tuhe nok bagi pahalo, pahalo sobar dulu kito. ฟังแล้วหดหู่มากเรื่องฆ่าลูกนี่ Ustaz. Betul lah. Nah. Ha, tu di antaro deh maklumat yang kito buleh. Wajib qada kah? Ha, wajib qada dio royak doh. Ore tinggal denge lupo ni wajib keno qada semaye. Pah kalu tinggal denge sengajo, kalu wak gitu sedak tinggal lah semaye. Tinggal tak apo pe, ha? Tinggal. Kerano tinggal ngajo tok keno qada. Ha, sedak ngaja lah tu. Keno tahro ore ludoh lalu gitu ko. Keno hok ngaji, hok malah maye tek. Bamolek ah. Ai, tak apo tinggal, tak apo. Tok keno qada po. Kalu lupo, ha, keno qada. Tengok. Yo panggil maha jirak pado beruk, yo panggil lu kecek betul-betul. Maha jirak pado beruk. Nah, hok asal tok keno po. Hok jirak ni keno beli rati. Demo kato, kalu kecek mudoh-mudoh banding nge bunuh beruk, tok keno balah kelik, tok keno rati pun, bunuh, curi jirak keno rati kelik. Hok go maha tok keno rati, hok go muroh keno rati. Mapuh kerah lah tu. Ni kito royak berdasar denge hadih ni, buke kecek denge aka. Sebab Nabi kato, "من نسي صلاة فليصلها, nah, إذا ذكرها." Piyo yang tinggal semaye, piyo yang lupo semaye sat ni. Piyo lupo, من نسي, piyo lupo semaye. فليصلها إذا ذكرها. Piyo lupo semaye, wajib dio keno qada. Keno gati semaye hok dio lupo. Nah. Dok gitu. Ha, takdok maroh. Maroh gapo? Nah, nok royak wi tahu. Nah, yo feeling ore ni dio ado jugok piye ngaja. Supo nge Nabi ye. Nabi piye beraloh, Nabi beraloh. Royak satu karo, satu karo, satu. Tepak hok keno maroh, Nabi maroh. Meroh muko-muko Nabi maso Nabi khutbah. Tu caro yo panggil. Caro penyampaian. Itu. Ha, tak leh. Kalu tinggal maye denge ngajo tok keno qada. Wak mapuh kerah lah tu, ngaja lah tu. Nah, yo keno tengok jugok pak keno kerah, yo kerah. Pak keno lembut, yo lembut. Ha, tak leh lah. Kalu maye hok tinggal denge lupo, yo keno qada. Kalu maye hok tinggal denge ngajo, yo dok keno qada. Apo kerah ngaja lah tu. Pakai lipak kain, bata, limuk teruh tidur. Ha, tu yo caro ngaja. Yo ado jugo pak keno kasa soro, yo keno kasa. Pak keno lembuk, yo keno lembuk. Yo panggil feeling ya. Baru ore denga tu ado taruk nok ngaja. Ni soro supo belako, yo tok leh ge mayah dio. Nah, pas kito takdok duk maroh gapo. Nah, cumonyo royak caro dio sat ni. Tak gitu. Yo keno panda-panda lah. Nah, Allahu Rabbi, ha, tu nok royak. Ore tingga semaye denge sengajo ni, tok keno qada kok mano. Nah, tu di antaro deh. Ha, nok wi pehe. Nah, mudoh-mudohe, oh lah tu hukum Isle. Ha, tepak hukum ni yo keno royak lah tu lah. Tepak hok mano kasa, yo keno kasa hukum Isle ni. Keno royak denge kasa. Baru ore takut. Wala taqrabuz zina. Tok leh zina. Apo kerah ore denga. Jadi main-main gitu lah hukum Isle. Yo tok leh main-main gitu hukum Isle. Ha, tok gitu. Ha, ngaja balah tu ke, pakak abih licin dah anok mudo kito ke. Ha, tu nok royak bab semaye. Nah, main ano, bare fardu nok baya nge sunat, kok mano? Ha, lalu kito nok mikir denge aka, kito cubo pikir tengok. Bare, kito lekak hute 100,000. Baya 1,000 kok judoh, ha. Tue hute jong dok? Tanyo mudoh-mudoh. Lekak hute 100,000. Baya 1,000 deh. Tue hute tu, tak apo, tak apo, baya 1,000 lah, tak apo. 100,000 hute. Kalu kito jadi tue hute, kito raso lah no. Tak gitu. Ha, apo tu? Fardu yang sunat nok banding supo tu. Fardu ni bendo yang paling besa. Sunat ni bendo yang paling renge. Renge macam mano? Wak buleh pahalo, tok wak takdok doso gapo pun. Fardu tingga doso besa. Wak tunai fardu, baya hute Tuhe. Ha, dio tingga doso besa. Pah nok tebuh dio keno qada lah. Ha, tu duk situ, duk situ. Pehe, wi pehe, wi pehe istilah. Ha, tu di antaronyo. Nah, คนที่ฆ่าลูกเนี่ย ไม่สำนึกกว่าแม่นะ ไม่สำนึกว่าแม่เราเก็บเราทำไม Tu. Alhamdulillah. Itulah di antara. Nah, alhamdulillah. พูดบ่อยจัง คำว่ามาโปะkerah หมายถึงอะไร อุสตาซ หมายถึงอะไร Yo mapuh kerah ni, yo panggil kelimoh gati lah tu. Nah, mapuh kerah. Mapuh kerah, mapuh kerah tu makno kato yo masuk seponga ore tok semaye be. Mapuh kerah dio. Masuk kelimoh tu masuk denge dio. Nah, makno yo buke kato, makno kato berak nane lah. Nah, kelimoh mapuh kerah ni, makno bahaso kito berak nane lah mung, teruk doh mung ni, ha tu makno mapuh kerah. Yo panggil คำทับศัพท์, yo panggil. Kalu tok pehe, duk die, tanyo dulu. Nah, pah tu nok oyak no. Nah, mapuh. Ha, mapuh sajo, mapuh. Nah, itu. Kalu mapuh sajo. Ha, yo ado kelimoh ทับศัพท์ dio. Ha, kalu tok moh denga tubik tak apo. Ha, tok moh denga tubik, kito pun takdok upoh suruh denga dok. Nah, tapi kito nok oyak ni, yo ado kelimoh-kelimoh yo sepatuk denga. Seponga ore gapo, ore yang wak doso sentiaso. Nah, ore wak doso sentiaso, wak doso sokmo, kito takdok wi tegoh gapo ke dio. Nah, ni kito ambik kelimoh Ustaz Azhar ni. Kelimoh Ustaz Azhar. Ustaz Azhar, Ustaz Mak Kecek. Nah. Ha, nok kecek wi dio molek belako, yo keno tengok gak. บทความ mulo-mulo tu gapo mari. Pah tu yo pegu denge บทความ hok dio. Ha, tu caro kito kecek dok. Kalu kito ngaji Information and Communication Technology tu yo ado. Nah, yo kito duk buke tu yo tok leh โลกสวย semuo tu yo buke doh. Nah, kalu ore gitu pun โลกสวย, โลกสวย samo โลกสวย sapa tingga semaye pun โลกสวย jugo. Ha, dok gitu. Ha, tu di antaro. Kalu tok pehe kelimoh, tak apolah. Ha, tok pehe kelimoh kito nok oyak. Dio panggil คำทับศัพท์. Mapuh kerah ni makno kato berak doh mu. Nah, nok royak gilo mu, mureh ke ore pulo gilo. Nah, pah mapuh ni buke ore Isle mapuh-mapuh ni, ore Siye mapuh. Ore Isle ni mati. Nah, nok royak mati. Mati doh lah. Tak leh gi gitu, tak leh gi. Yo teknik masing-masing. Nah, teknik masing-masing. Mace-mace ado ni deh. Tak tahu, tak dok tahu nok tanyo soale gapo ni. Dok. Keno. Jada kak moh. Tak pehe apo kerah apo? Beli saka mari sini, wak TO mari kito nok hurai apo kerah gapo. Apo kerah tu berak doh mung. Teruk doh mung. Jadi napok teruk sangak. Buke kato teruk. Ado mampu kerah tu tak apo pulok. Tu kelimo. Supo denge ore curi ya. Ustaz Azhar kato supo denge ore curi ya. Ore curi, ore beropok umoh. Nah, ore curi, cokeh umoh ore, masuk dale umoh, curi bare. Nah, pah tu kito nok panggil doh ore curi. Nok panggil tu, "Hei, ore jahak." Hai, tok leh panggil ore jahak, jahak dak. "Hei, ore curi, bilo-bilo maso mu nok tobak denge Tuhe, mu masuk ko umoh ore?" Nok kato gitu. Gilo, gilo. Tak gitu. Apo kerah. Dok. Tu yo panggil. Nah, berak nane lah. Ore curi ke, yo ropok umoh, cokeh umoh ore, katok pitu, gai masuk curi dale umoh ore. Pah kito jeruh eh. Nok panggil no. "Hei, ore curi." Tok leh panggil ore curi, tok baik, ustaz, tok leh panggil ore curi, tok baik. Panggil apo? "Hei, ore yang katok pitu umoh ore. Bilo-bilo dio tobak satu hari jadi ore baik. Masuk curi apo bare ore." Nok panggil doh tu. Habih tu. Kalu dok tahu duk die, Ustaz Azhar tu. Dok tahu duk die. Kalu kito dok tahu, kito katuk muluk, ore tok kato kito bodoh. Ha, kalu kito dok tahu, kito kecek jugo, ore dengar, bodoh menate ni. Dok gitu. Ha, tu lebih kure. Nah, yo ado lah sikit-sikit banyok tu, buke nok dengar. Ha, tu gitu. Nah, ya, iaitu punoh ranoh, ha, punoh ranoh. Tu ore kito tok pehe lu kecek punoh ranoh tu. Tok pehe, tok pehe. Ore kito lu kecek bahaso Siye reti. Bab bahaso Melayu ni kito tak dok mendalami. Ore Melayu doh. Kecek Melayu tok reti Melayu. Payoh nok guno kelimoh. Bab tu kito ambik kelimoh tu mudoh pehe sekali. Nah. Nok pakai bahaso Siye, taine ewang. Ha, tanyo ko ewang nok kato sokmo. Nah, berak lagi kalu Siye, berak lagi Siye cat ke. Teruk lagi. Nah, kalu nok kecek bahaso Siye, teruk lagi Siye cat ke. Ha, dio dengar bahaso nok murih pulok. Kerano kasa. Ha, Siye cat ke ni lebih pado mampu kerah lagi. Mampu kerah taine lah makno dio. Taine ewang, taine tu mampu kerah. Makno bahaso Siye. Ha, lalu kito royak bahaso Siye. Oh, taine ustaz. Ha, kito baru pehe. Ha, sebab tu kito ni tok lepah denge bahaso Siye. Lalu royak bahaso Melayu, gapo ustaz bahaso Melayu? Ha, tu. Ha, tu di antaro. Nah, itulah kito royak lebih kure. Nah, sapa-sapa kelimoh tu pun tok tahu jugo kito dok. Pah, banyok perkaro lagi lah kito keno dengar gok, lu kecek mudoh-mudoh. Nah, ha, tu di antaro, buke maroh dok, nok royak wi kito pehe. Nah, dok kito duk raso tok sudoh gitu lah. Ha, tu lebih kure. Lepah tu mare pun ado jugo satu komen. Ha, saye agamo buat masuk muzik yo tu. Ha tu, yo lah lako tu. Muzik kito dengar kelimoh ah. Kito dengar pepatoh ah. Dengar kelimoh, dengar makno. Kito buke anasyid, buke muzik. Anasyid. Nah, alhamdulillah. อุสตาดถามหน่อยค่ะ เราขับรถอยู่บนถนน นะ พอดีฝนตก ถนนเปียก นะ น้ำบนถนนกระเด็นมาโดน นะ เสื้อเรา จะถามว่าเสื้อเรานั้น นะ ใส่นมาซได้ไหม ใส่นมาซได้ไหมคะ พอดีเราเดินทางค่ะ Tak apo. Yo jale rayo ni, เส้นทางหลัก yo panggil jale rayo. Hukum Isle ni, kalu air di jale rayo ngecik, nah, buleh kito pakai semaye. Air di jale rayo ngecik, ataupun kito tengok ado lah bendo-bendo najih di jale rayo, lepah tu pi uje yo basoh, lepah tu ngecik keno kain pakaie kito. Tanyonyo, nah, dimaafke, lebih-lebih dale musafir kito. Nah, bendo di jale rayo ni, yo panggil bendo yang dimaafke. Nah, tapi tengoklah. Nah, kalu kito gi maye, gi mano, kalu kito gi wak gapo sajo, Kito keno. Ni hok ni jelah denge nyato. Tengok di kain tu, sekada air ngecik tak dok gapo lah, dimaafke untuk pakai kito. Lebih lagi dale musafir ni, banyok hukum rukhsah di dale Isle. Nah, sekada air ngecik, air jale rayo ngecik tak dok gapo lah. น้ำที่อยู่บนถนนเส้นหลักเนี่ย เมื่อโปรยโดนเรา เมื่อเวลาฝนเนี่ย ก็คือศาสนานี่อนุโลมให้ Nah, ado fiqah sakut pauk denge rukhsah jale rayo ni ado. Nah, tu tak dok gapo lah, buleh pakai semaye, buleh gapo kain pakaie kito tu. Ha, tu di antaro. Nah, pehe doh lah. Kelimoh mapu kerah pehe doh tu deh. Nah, sayo เรียนภาษามลายูนิดหน่อยค่ะ อุสตาซ พูดฟังรู้เรื่องดีมากเลยค่ะ. Ha, sebab tu lah kito pisoh kecek dale majlis ilmi kito ni, kito ngaja ni, biasonyo kito kecek bahaso hok mudoh pehe. Bek tu demo kato, alhamdulillah ustaz buleh denga majlis ilmu ni, kito mudoh pehe dale bahaso. Ha, bek tu kito cari kelimoh-kelimoh hok mudoh, hok mudoh pehe wi kito denga. Nah, tetapi kalu nok denga โลกสวย gok keno masuk channel lain lah. Ha, kalu channel kito ni, UTK ni, kalu ado kasa bahaso sikit tu, kito mito maaf lah. Kerano FC kito ni, dio tahu lah. Caro kito kecek, caro kito wi kelimoh ni, kito cari kelimoh hok mudoh kito denga tu, kito pehe. Nah, supayo tak dok jadi bab fiqah pulok doh. Bab fiqah ni kito keno kecek bertere-tere. Kalu kito kecek wak sindir-sindir tu, yo panje sikit masalah dio. Tak pehe lah. Makno kato payoh nok pehe. Pasal kalu tak tahu balaghah, tak tahu ilmu balaghah, berat sekali. Nah, payoh lagi kito nok pehe. Nah, ha, itulah. Sekali lagi kito nok tanyo ni, Ustaz. Semaye ni kito tok semaye maso budok-budok ni, tapi baik dok balik doh lah. Mace tu. Yo gini. Yo maye ni mamayah, yo kiro sini mamayah. Ni, ambik kale besa doh tulih ni. Takut tok pehe lagi. Yo semaye ni doh. Yo bile di akil baligh mamayah yo. Kalu kito budok-budok, kito tok akil baligh lagi. Kito ยังไม่ถึงเวลา เรายังไม่ถึงอะกิลบาลิก ถ้ามุสลิมะห์เนี่ย ยังไม่ฟันเปียก ผู้ชายก็ยังไม่ฟันเปียก ถ้ามุสลิมะห์นี่ยังไม่มาประจำเดือน ตราบใดที่ยังไม่มาประจำเดือนเนี่ย ฮุกุมฮะกามเนี่ย เขาจะไม่ครับผม เขาจะไม่หนักแน่นบนตัวเขา Ore belum akil baligh sat ni, hukum hakim tok letok lagi atah dio. Hukum tok letok atah dio. Nah, tak dok berat hukum. Maye, tak apo lagi. Kalu tok akil baligh lagi, nah, tok wajib lagi semaye dio. Tapi kito keno ngaja anok-anok. Sebab Nabi kato, "Muru sabiyyah bis-salah wa hum sab'a sinin." Nabi royak gapo? Nabi kato, anok kito sat ni, walaupun tok akil baligh lagi, umur 7 tahun Nabi suruh aja semaye. Bo sapa 10 tahun Nabi suruh gode. Ha, tu di antaronyo. Sebab hukum hakam ni nok tok atah seseore, yo keno akil baligh sapa umur. Makno kato kalu anok kito, maso kito duk budok, belum pado 12 tahun, belum pado 15 tahun, belum pado akil baligh, makno maye tok wajib lagi atah kito. Sebab hukum hakim tak dok berat lagi atah dio. Tak dok bebene atah belake dio. Ha, kalu kito sebut bebene tok pehe pulok. Nah, nok royak tu, yo panggil gapo? กฎแห่งกรรม bahaso Sia panggil. กฎแห่งกรรมอยู่บนเขาเนี่ย ศาสนายังไม่ตระหนัก Nok royak tu budok belum akil baligh, hukum Isle tak dok ambik berat atah dio. Sebab tok akil baligh, tok semaye, tok poso, tak apo lagi. Tapi Nabi aja jale dio, ni 7 tahun umur anok kito, Nabi suruh, kito suruh aja maye. Bo sapa 10 tahun, kito keno piak lu tok semaye. Sebab gapo tu? Sebab nok wi yo lekak semaye. Tu Nabi aja. Sebab tu lah, kalu maso haluh kito dulu, kito tok akil baligh lagi, mako tok kiro kito tok semaye pun. Bo kito akil baligh doh, ore perempuan yo mari uzur, ore laki-laki yo mipi naik bule, mipi jimuk. Nah, tubik air mani. Mako pado maso tu hukum hakim wajib atah dio. Kalu dio dok semaye, doso atah dio. Tak dok naik atah duo ibu bapok dok. Ibu bapok ni kalu tok suruh yo berdoso. Nah, hukum Tuhe tando atah, Tuhe buko banci atah dio masing-masing kalu sapa akil baligh. Sebab tu maso budok-budok dulu kito umur berapo? Kalu kito umur lebih pado akil baligh, maye kito dulu kito wajib keno qada. Qada, pagi qada, tengoh hari qada, male qada. Sunat tak soh gaduh lagi lah. Qada lah dulu. Nah, serupo nge ore tinggal poso Ramadan tu. Ore tinggal poso Ramadan. Gaduh nok poso sunat apo, qada ado lagi. Poso lah qada dulu. Nah, lepah pado habih Ramadan tu ke. Ha, sebab tu lah duk bahas khilaf masalah poso 6 Syawal tu. Nah, demo kato, "Ustaz, kito ado qada nok buleh dok nok poso 6 Syawal?" Lalu tu ulamo kito royak tu, mu niat qada dulu lah hok wajib. Hok Syawal tu, molek tu, tu hewi sendiri pahalo. Kalu nok molek lucuk pado khilaf, qada dulu 6 hari. Nah, qada 6 hari, 7 hari. Lepah tu poso 6 Syawal, poso semula. Malah pulo kito tak mboh poso. Ha, tu jadi kito pehe, kito bice mudoh-mudoh, mudoh pehe. Mace tu. Ha, tu. Habih doh maso ni, seje lebih doh. Nah. เราชอบฟังอุสตาซสอน เพราะอุสตาซพูดชัดเจนทุกคำเลยค่ะ Ha, tu gitu lebih kure. Ha, tu kebanyoke FC kito duk situ lah. Nah, kito kecek bahaso kapung-kapung, kalu kito, ore Kelate ni buleh denga kito kecek mudoh-mudoh. Ore Kelate denga kito ngaja. Sebab kito kecek Kelate. Nah, Kelate ni nge Taning bahaso supo je lah. Cumo Kelate tu, yo bereka sikit. Nah, kalu kito Taning kecek, demo nok gi mano tu? Nah, kalu Kelate, demo nok ke mano? Ha, nok gi tu demo nok ke mano? Ha, demo nok ke mano weh? Ha, kalu Kelate, yo hazaf nok gi. Demo nok pergi ke mano? Asal kelimoh bahaso Melayu. Kelate yo hazaf, demo nok ke mano? Ha, demo nok ke mano weh? Ha, tu. Kito kecek bahaso kapung-kapung mudoh pehe. Ha. Tapi kalu tok suko dale kelimoh-kelimoh mapuh kerah ke, berak nane ke, tu minto maaf lah. Hok tu style kito yo panggil. Nah, alhamdulillah. Ha, tu maklumat lebih kure. Doh. ตอนเราละหมาด ตอนอ่านตะฮิยะ Nah, ตอนกล่าว أشهد أن لا إله إلا الله เราต้องเนียะให้ถูกต้องแบบไหน อุสตาซ Lah, yo takdok duk suruh gapo dok niat-niat situ tu. Kito baco syahadah, kito baco tahiyat tu soh doh maye kito. Cumonyo, maso asyhadu an la ilaha illallah ni, ingat le hati lah. Asyhadu an la, sebab tu yo akik jari tu. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku menyaksi bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Ingat le hati. Ingat tu buke kato wajib le semaye tu. Ingat tu supayo kito nok hasil date, nok wi hasil khusyuk kito dale semaye. Wi maye kito tu jadi khusyuk. Baru kito ingat. Tok nanti dale tahiyat, dale Fatihah mulo-mulo kito semaye tu pun kito keno tahu makno dio. Barulah kito khusyuk semaye. Takbir Allahu Akbar. Baco doa iftitah. Doa iftitah tu pun kalu buleh makno kito keno reti. Baru khusyuk semaye kito. Tok ingat ustaz, tok ingat tak apo. Ambik dale Fatihah tu sajo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segalo puji bagi Allah, Tuhe sekalie alam. Ar-Rahmanir Rahim. Tuhe yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Nah, Maliki Yaumiddin. Nah, rajo. Tuhe ni adalah rajo bagi rajo segalo hari rajo. Nah, hari agamo tu Tuhe lah, takdok ore lain doh yang jadi rajo. Nah, Malik, rajo hari yang hari agamo. Rajo hari akhirat esok. Tafsir makno mudoh-mudoh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan dikaulah kami mitok. Nah, na'budu. Akan dikaulah kami mitok lindung. Dan akan dikaulah kami mitok pertolonge. Nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepado engkaulah, akan dikaulah kami mitok lindung. Akan dikaulah kami mitok pertolonge. Takdok mitok pado sapo dio, Tuhe je lah. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuklah kepado kami jale yang betul. Jale mano? Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Nah, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mitok Tuhe tunjuk jale yang betul. Jale buke jale yang umat-umat telah lepah mari dan buke jale-jale yang sesat. Kalu kito maye, kito semaye, baco Fatihoh kito, kito ingak makno dio sikik-sikik, datang khusyuk dale dado kito. Kito tok beraso kato maye cucah-cucah tak dok tahu gapo. Kerano kito baco dale baco ni kito tahu makno. Ha, itulah di antaro. Lepah tu dale tahiyak sakni kalu kito pehe makno. Maso kito tasyahud awal, tasyahud akhir ni, asyhadu an la ilaha illallah. Aku menyaksi bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Nah. Asyhadu an la ilaha illallah tu. Aku menyaksi. ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และท่านนบีมุฮัมมัดคือศาสนทูตของพระองค์ Ingak dale hati. Tok keno niak gapo, ingak dale hati tu date khusyuk dale dado kito maso waktu kito semaye. Tu je lah. Ha, jadi kalu kito ingak gitu, molek lah. Maye kito dapak khusyuk. Ha, kalu kito tok ingak pun, ustaz, tak dok gapo. Yo buke rukun semaye dok. Ha, buke rukun kato keno ingak gitu gini dok. Nah, ตอนละหมาด ตอนอ่านตะฮิยะ Nah, ตอนเรากล่าว وأشهد أن محمدا رسول الله ต้องเนียดให้ถูกต้องแบบไหน นะ Tok keno duk niak gapo, duk oyak doh ke. ไม่ต้องเนียดอะไรหรอก อ่านอย่างเดียวนี่ นะ เพราะว่าอ่านตะฮิยะนี่ก็คือรุกนหนึ่งในการละหมาด ก็คือตะฮิยะอาคิรเนี่ยเป็นรุกนในการละหมาด ตะฮิยะอัวลเนี่ยเป็นสุนัต สุนัตอับอะด ถ้าเราลืมเราต้องสุญูดซะฮวีด้วย ตามทัศนะอิหม่ามชาฟิอี Mako niak-niak tu kalu kito ingak, tok keno niak gapo doh. Kito ingak makno dio tu dapak khusyuk dale semaye kito. Kalu tok ingak makno, tak dok gapo. Baco je lah. Kerano rukun yo keno baco. Yo panggil rukun qauli, rukun hok keno baco. Ha, tu kalu kito ingak molek lagi. Ha, tu jange duk gi boh bendo-bendo yang susoh ore awe ni deh. Ha, mari wak nyusoh pulok, payoh pulok ore awe ni dengar. Oh, kito tok ingak, maye kito tok soh. Ha, yo mari gitu. Ha, tu di antaro. Insya-Allah. Ado gapo lagi soale? Ha, ado gapo lagi soale? Ha, ชี้นิ้วตามสุนนะนบีเนี่ย นิ้วลงตอนไหน Ustaz? Nah, jadi, mengikut sunnah Nabi lah, mengikut sunnah, mengikut mazhab Imam Syafi'i yang kito kato dale tasyahud akhir sakni tu, asyhadu an la ilaha illallah ni kito asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Duo pendapak kato. Yang pertamonyo kato, akik jari, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tok doh. Setengoh lagi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, apo? Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lepah tu, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Sudoh habih salawak, baru nok wi sale tu yo. Wak turung, lepah tu wi sale. Ha, duo pendapak. Pah ado pun satu mazhab lain tu. Nah, dio wak gini. Ha, hok tu, ha, ado lah hadih hok dio tu. Ha, tapi kito tak dok mendalami lah hok wak gini ni. Hok wak gini dio ado lah. Nah, ado sebuk. Tapi kalu niak nok main-main, nah, bawok pado batal semaye. Niak main-main. Nah, dio ado lah di antaro dale hadih ni. Kito tok tahu lah hadih dio, kito tak dok mengaji mulo lah ni. Dok. Ha, kito ambik hok mengikut mazhab kito je lah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lepah tu wak turung. Nah, lepah tu satu lagi belum nok wi sale wak turung. Nah, yo kade-kade ore kito ni tengok, oh, kito tengok, oh, sening wak ni tek. Tok tahu gapo. Nah, ha, tu di antaro dok. Ha, yo ado tok. Pah kalu kiro gok. Nah, yo tok sapa ke batal kerano yo apo ni, yo panggil gerok. Nah, gerok hok kecik, gerok hok kecik. Adopun masaloh kalu nok main-main sendo-sendo, Ustaz Zahar royak, sayo dengar Ustaz Zahar kato batal semaye. Niak sendo-sendo main dale semaye. Hok tu batal semaye. Nah, nok main-main yo panggil. Gere aku wak gini tek. Ha, ado jugo ore pesen gere tu. Nah. Ha, ni bendo-bendo sunak belako kecek mudoh-mudoh ni. Nah, kalu tok akik pun soh semaye, tak dok gapo. Tapi kito jange jadi baloh. Jange jadi baloh. Hok kito ni wahai baloh bab-bab gini, bab tahiyak, bab akik jari dale tahiyak, Bab baco kunut subuh. Nah, bab baco wirid lepah semaye, bab sapu muko, baloh jok pado awal sapa ke hari ni tok sudoh-sudoh baloh. Sapu muko pun baloh jugok. Hok nok sapu tok si sapu, nyo baloh habih kito. Sapa tok tego gi mari. Rugi dok kalu kiro? Nah, ikhtilaful ulama ar-rahmah. Nah, sesungguhnyo apabilo ulamo khilaf sat ni rahmat bagi kito ore awe. Dek ulamo yang khilaf ni kito lah legonyo. Segalo ibadat kito, kito yang legonyo. Nah, kalu kerah kung takdok gonye lasung, payoh lagi lah kito. Sebab tu lah dinu yusrun, agamo sat ni mudoh tapi ado jale dio. Nah, ถ้าเรากอฎอละหมาดที่เราไม่ได้ละหมาดก่อน หน้านี้เนี่ย แบบไหนอุสตาซ Qada semaye, alhamdulillah ni soale kito nok ni. Soale ni kito nok ni. Soale mace mano? Soale hok tanyo tu buleh amal lu doh. Sahajo nok, nah, kalu nok maye qada niat yo gini. Nah, sahajo ku semaye fardu zuhur empat rakaat. Nah, qada lillahi ta'ala. Usalli fardha zuhri arba'a raka'atin qadaan lillahi ta'ala. Makno dio, sahajo ku semaye fardu zuhur empat rakaat, qada kerano Allah Ta'ala. Niat gitu mudoh. Nah, sahajo ku semaye qada zuhur empat rakaat kerano Allah Ta'ala. Buleh jugok. Kalu nok turut bahaso talaffuz binniat, usalli fardha zuhri arba'a raka'atin qadaan lillahi ta'ala. Sahajo ku semaye fardu zuhur empat rakaat qada kerano Allah Ta'ala. Ha, tu qada. Niat qada. Ha, ni soale, baru panggil soale. Tanyo sudoh, ore lain dengar, oh, kito tinggal jugok semaye baru ni, ustaz, oh. Lepah tu tok tahu caro niat. Bo demo tanyo, oh, balah ni niat, ustaz, tak apo lah, tahu doh lah. Sahajo ku semaye zuhur empat rakaat, qada kerano Allah Ta'ala. Boh di qada tu yo. Kalu kito maye zuhur biaso, sahajo ku semaye fardu zuhur empat rakaat. Nah, kerano Allah Ta'ala. Hok ni tamboh qada sayo. Sahajo ku semaye fardu zuhur empat rakaat, qada kerano Allah Ta'ala. Ha, ni soale dengar. Oh, balah ni ustaz, baru pehe. Ha, terimo kasih lah ore hok tanyo tu deh. Ore hok dengar ramai-ramai ni yo buleh beramal. Oh, sungguh weh. Ha, tu kito doh tinggal, kito doh tinggal jugok ustaz, oh, lamo doh hari tu, kito tinggal maye ni, kito tahu doh caro ustaz, kito nok qada lah. Ha, baru labo kito. Nah, tu agamo nasihat. Nah, ad-dinun nasihah, agamo sat ni tu nasihat. Ha, lalu tu, tok soh duk kiro banyok lah, bab kelimoh-kelimoh tu kito kecek nok wi kito pehe. Nah, ni mapuh kerah ni tanyo jugok. Mapuh kerah. Kito kecek kelimoh lembuk tu. Tok buke mapuh. Kalu mapuh tu buleh hal tu. Ni mapuh kerah lah. Ha, tu pun. Ha, takdok duk kasa bunyi. Ha, cumonyo nok wi kito pehe. Kelimoh ทับศัพท์ kato ตายแน่มึง. Ha, lu kecek ตายแน่มึง tu teruk pulok. ตายเลยมึงทีนี้ ว้าวุ่นละสิ. Ha, kalu hok tu tak apo, sedak dengar. Nah. Ha, sepenga kito kato ko ore, "Geno demo sepenga animal ni?" Aduh, bunyi sedak dengar demo kato, "Geno demo sepenga animal, animal." Oh, dio kato animal tu dio kato gapo? Ais kering kali, animal ni. Nah, kalu kato, "Oh, apo bodoh sepenga menate?" Ha, waktu bek kelimoh tu dese lingo, "Apo bodoh sepenga menate?" Bo bunyi menate ni bunyi kasa. Bo bahaso Inggeris, "Where the animal?" Demo geno sepenga animal. Bunyi animal sepenga kering. Ha, gitu lebih kure. Ha, tu lah nok oyak. Ha, bahaso di antaronyo. อุสตาซถามหน่อยค่ะ สามีเราไม่ละหมาด เราบอกเขา เขาไม่ฟัง อุสตาซ พอเวลาละหมาด พอเวลาเขาจะมีอะไรกับเราเนี่ย เราไม่ยอม เราบาปไหม อุสตาซ Pulok doh. Masaloh semaye wajib atah tok laki. Tok laki wajib keno suruh bini. Jadi kito balik boh semaye. Nah, boh maye. Dok. Bini keno suruh tok laki. Tok laki pun dok maye beh. Pah boh tok laki nok jimok ngan kito. Gini deh. Masaloh dio, belum pado nok gi jimok. Saidina Ali kato, jange kamu ambik natu kamu ore yang tok semaye beh. Kerano suwe maja. Ha, ning Saidina Ali royak. Piyo Saidina Ali? Buke Saidina Ali, buke Ali hok duk jua pahik, duk jua baka kok daung depe sejik tu. Ali ning, Saidina Ali ning, Ali karramallahu wajhah. Natu Nabi lagi, sepupu Nabi lagi. Sayyidina Ali kato, jange ambik natu yang tok semaye. Nah, sebab kalu ambik natu yang tok semaye, Sayyidina Ali kato, punoh habih keturune nasab kito. Lalu tu, kalu tok laki tok semaye, bini buleh mitok pasoh. Bini buleh mitok jatuh. Jatuh taklek buleh mitok. Kalu tok laki tok semaye be. Nah, sebab kalu kito tu wi benih turung maso denge ore tok semaye be ni, benih hok turung nok jadi anok tu suwe, maja yo panggil. Ha, lalu tu kito keno nasihat baik. Kito jange tolok dio gitu. Nah, kalu tok laki tok semaye be, keno royak wi dio semaye. Nah, kalu kito royak dio semaye ni, lepah doh tanggungjawab. Tapi sebenarnyo buke tanggungjawab bini. Buke suruh tok laki semaye ni. Sungguhnyo tanggungjawab tok laki kalu bini tok semaye. Tok laki kalu tok suruh bini semaye, bini tok semaye, doso tok laki, buke doso bini. Bini doso jugo, tok laki doso jugo. Kerano ore yang pikul doso. Ha, tu dio deh. Ha, lalu tu, nah, masalah rumoh tanggo tu, yo cabut bab suku deh. Nah, kito keno nasihat dio. Yo kito tok leh derako tok laki. Nah, tok leh derako tok laki deh. Sebab tu tok laki kito nasihat baik dio. Nah, ado jale dio. Nah, pah lalu kito wak bahaso gini, be. Kito tak mboh be, kalu be nok setubuh kito, be tok maye, kito tak mboh. Kerano benih be tu, benih tok semaye. Benih tok semaye ni maja. Sayyidina Ali kato maja, suwe. Ha, kito royak gitu ke dio. Ha, paling maroh dio lalu. Ha, lalu maroh keno maye. Ha, tu dio. Deh. Ha. Ustaz, ถ้าจะกอฎอต้องกอฎอก่อน หรือละหมาด Nah, กอฎอก่อนหรือหลังก็ได้ คำว่ากอฎอเนี่ย วาญิบต้องกอฎอ ไม่ว่าจะเป็นวักตูไหนก็ได้ คำว่ากอฎอเนี่ยจะไม่นับวักตูแล้ว ก็คือว่าถ้าละหมาดซุฮรีเราไม่ได้ละหมาด ก็เราจะกอฎอในวักตูอัสรีก็ได้ แต่ว่าก่อนละหมาดอัสรีนะ กอฎอก่อนเลย เพราะว่าการกอฎอเนี่ยเขาไม่นับวักตูแล้วนะ จะกอฎอวักตูไหนก็ได้ เราวาญิบต้องกอฎอแล้ว Nah, male ke kito tinggal limo waktu. Hok tu keno qada. Belum maye Zohor, qada belum Zohor 4 rakaat. Lepah maye Zohor, qada Zohor pulo 4 rakaat. Belum maye Asar, qada Asar 4 rakaat. Belum maye Maghrib, qada Maghrib 3 rakaat. Lepah Maghrib, qada Maghrib pulo tigo. Belum Isya, qada Isya empat. Lepah Isya, qada Isya pulo 4 rakaat pulo lepah Isya. Ha, tu caro qada kito. Nah, buleh kito qada. Nok qada belum, nok qada awal pun buleh belako. Wajib kito keno qada. Kerano haqqullah. Hute Tuhe. Nah. Solat sunat sebelum subuh, dale waktu ke sebelum masuk waktu? Nok maye sunat fajar ni, keno masuk waktu fajar dulu, baru panggil sunat subuh. Kalu maye belum pado masuk waktu subuh, yo panggil masuk dale semaye tahajud lah tu. Masuk dale sunat mutlak ke, sunat tahajud. Kerano waktu belum subuh. Waktu lepah baru elok masuk waktu subuh, barulah kito maye sunat fajar. Yo keno maye masuk waktu subuh dulu, baru panggil maye sunat subuh deh. Ha, tu pehe maklumat tu deh. ถ้าเราไม่ละหมาดหลายปี เราต้องกอฎอต่อวักตูกี่ครั้ง ก็คือหลายปีเนี่ย เราตอบว่าเราวาญิบต้องกอฎอ แต่จะวักตูกี่ครั้งเนี่ย พออุสตาซจะเสนอข้อเสนอดีๆ ก็คือก่อนละหมาดวักตูเรากอฎอก่อนหนึ่งวักตู หลังวักตูอีกเราก็กอฎออีก ก็หนึ่งวักตูก็ละหมาดกอฎอก่อนแล้วก็หลังวักตู ให้ได้วักตูละสองครั้ง ถ้า 1 ปีเนี่ยไม่นานเกินรอ เราจะครบในกอฎอของเรา พอครบแล้วเราก็ต้องอิสติฆฟาร ต้องขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะเราได้จ่ายหนี้ของอัลลอฮฺไปแล้ว Kito baya hute Tuhe doh. Kito apun denge Tuhe. Nah, nok maye berapo kali, ambik maso kito ado tu lah. Jange tok maye langsung. Kerano kito ni kalu kito duk dale qada, kito sentiaso istiqamah qada. Dan kito mati, Tuhe ake hapuh doso kepado kito. Sebab kito niat kito, kito nok qada wi habih. Pah nok qada 24 je tok rok. Lepah tu kito maye belum pado Zohor 4 rakaat qada, lepah Zohor 4 rakaat. Ha, kito qada nak waktu tu, duo. Qada belum, qada lepah. Insya-Allah, tok lamo kito habih qada kito, bersih kito daripado hute Tuhe. Ha, tu maklumat deh. Insya-Allah, esok ni kito sambung syarat-syarat soh semaye. Ha, panje ni, seje setengoh pagi ni. Alhamdulillah. Nah, ยังไม่ชัดเจนค่ะ ตกลงจะบาปไหมคะ คำถามเรื่องสามี Nah, masalah Masalah bini tu tok leh derako kepado tok laki. Nah, เราอย่าเอาคำถามละหมาด แล้วก็มาถามในการใช้ชีวิตประจำวันกับสามี เพราะว่าการที่ผู้ชายเป็นสามีของเราเนี่ย เราต้องตออัตต่อสามี ถึงแม้ว่าสามีเนี่ยไม่ละหมาด เราต้องตออัตสามี ตราบใดที่สามีเนี่ยไม่ได้สั่งสิ่งที่ผิดหลักกับศาสนา Clear นะครับคำถาม Makno kato, kalu tok laki tok semaye, kito nok tolok mitok air dio tok buleh. Kerano jadi tok laki kito. Tapi kalu tok laki tok semaye, buleh kito nok mitok pasoh denge sebab dio tok semaye. Soalannyo, bakpo kito gi ambik dio, wak jadi tok laki kito? Bakpo kito tok tanyo dulu, dio semaye be, tok semaye be? Ha, jadi, jawab dio, kalaulah kito derako pado tok laki, jawab dio doso kito bini. Ha, pah tu hal semaye be tu, yo hal lain. Hal tok laki buke hal bini hok ni. Hal tok laki. Tapi sebab tok laki tok semaye be, bini buleh mitok jatuh pasoh. Bini buleh mitok jatuh taklek. Sebab tok laki tok semaye. Tapi kalu tok mitok, tok ngadu, masalah doso sak ni, tok laki tu doso. Sebab yo tok semaye. Nah, pah tu kalu yo nok jimok kito, kito jadi bini, kito keno wi yo jimok sebab yo tok laki kito. Pehe dok? Dok gitu. Dok kato pehe doh sak ni royak. Nah, yo kito nok tolok permitoe tok laki tok leh, sebab yo tok laki kito. Apabilo tok laki ni jadi rajo, pah tu kito keno taat tok laki. Selagi mano tok laki suruh kito wak perkaro yang baik. Malaike tok laki suruh jua jaba, jua ใบกระท่อม. Hok tu menyaloh hukum syarak, hok tu tok buleh nok taat dio. Pah tok laki nok jimok kito ni, yo jadi gapo kito? Jadi tok laki kito. Pah yo nok jimok kito, kito keno wi lah dio jimok. Nah, pah kalu kito kerak, doso lah kito, mugo kito jadi bini dio. Pah masalah dio tok semaye tu, masalah dio denge Tuhe. Buke masalah dio denge kito. Cumonyo benih nok turun dale tok semaye tu benih yang maja, benih yang suwe. Pah nok tingga pado benih yang suwe, benih yang maja, kito keno, nah, mitok kiro caro denge dio. Kerano kito tok mboh benih hok turun pado benih tok semaye turun dale kito. Pehe? Clear หรือยังคำตอบ Pehe lagi? Tanyo dulu, hok tanyo sak ni. Nok tanyo doso dok? Doso. Kalu tolok permitoe tok laki, ha, kalu tolok, kerano bendo yang mitok sak ni bendo yang soh di dio, bendo yang halal, bendo yang halal atah dio. Pehe dok? Pehe, pehe ustaz. Ha, tu jawab dio, kito tok leh tolok permitoe tok laki. Kerano tok laki nok jimok bini tu, hukum dio, yo panggil nafakoh batin tu hukum. Ha, ni kalu bab ni nok kecek bab nu, bab male Maak baru sedak. Nok gitu. Ha, mai duk seli bab semaye ni yo payoh jugo. Ha, bab tu kito nok gi reke. Bab yo tok semaye tu hal dio denge Tuhe. Nah. แล้วทำยังไง แล้วทำไงคะ ทำยังไงคะ ทำมาเยอะก็ตอบัตดิ Kito wak banyok doh gitu ko, tobat ต่อ Allah Subhanahu Wa Taala. Tobat denge Tuhe. Mito maaf ke tok laki kito. Pah tu, masalah yo tok semaye tu, atah kito ni, kito nasihat dio. Dio kito nasihat dio takdok apo doh lah. Tu hal dio denge Tuhe doh lah. Kalu yo tok semaye lagi, tapi tok laki pesen ni. Nah, rama lo ni kalu kecek mudoh-mudoh, tapi buke mari kito lah, luar negeri. Mari kito maye belako. Dok, nu yak nu, nak ko narok ko nu rama, tok maye. Allahu Rabbi. Dah. Sebab tu kalaulah kito tok leh duduk, ado hok kito mitok cera. Mitok cera ni makno kato mitok pasoh, mitok jatuh taklek. Ado hok. Tok laki, sebab dale lepah dio nikoh lah. Majlih yo wak syarat. Jiko aku tok sekeduduke denge biniku, baco siroh taklek tu. Aku menyakiti dio. Aku tok saro hidup dio. Nah, aku tok mengikuti syarak. Mako apabilo dio gi ngadu di majlih denge duo ore saksi, ataupun dio gi ngadu di kadi syar'i, mako denge sebab duo saksi sakni, mako terjatuh satu talak. Setiap kali dio nok rujuk aku, dio keno mitok izin ke aku dulu. Kalu dio tok mitok izin, mako jatuh pulok, so talak pulok. Ha, tu siroh taklik yo panggil. Hok majlih wak tu nok cedek hok pado ore perempue. Ha, ni panje lah, lu kecek bab ni yo panje. Nah, sebab tu lah kito tu keno pilih molek nok ambik wak tok laki. Nah, sebab tu Nabi kato, "Tunkahul mar'ah li arba'ah." Buke di atah ore perempue sajo, laki-laki pun supo jugo. Dinikohi kamu sat ni denge pak perkaro. Wa li jamaliha, kerano jangok dio. Wa li maliha, kerano kayo dio. Wa li nasabiha, keturune molek. Wa li diniha, kerano agamo. Dio ado agamo, fazfar bizatid din taribat yadak. Dio ado agamo, ambik lah agamo. Kerano kamu ake bahagio di maso lagi ake date. Mu ake temu denge kebahagioe denge sebab ado agamo sebutir. Sebab tu, nah, nok oyak katonyo agamo sat ni penting. Nah, mai tok semaye be ni berak nane lah. Ha, hok tu berak nane tu mampu kerah tu. Hok duk oyak mampu kerah, berak mampu kerah tu berak nane doh tu. Tai ne leh. Ambo dok pehe eh. Pehe doh ke? สามีเรา สามีเรา Gapo tu tok napok soale. ก่อนแต่งงานกับเราละหมาด พอตอนนี้ละหมาดบ้าง ไม่ละหมาดบ้าง Oh, dio kato tok laki dio ni ko belum nikoh tu maye hok mo. Nah, bo nikoh kito maye atik, dok maye atik. ไม่อยากจะพูดแล้วเหนื่อยค่ะ Ha, sudoh. Mampu kerah go. Allahu Rabbi. Ha, tu takdok aroh lah. Yo sungguh tok bini ni. Tanggungjawab tok laki nok oyak deh. Tanggungjawab tok laki. Tok laki denge bini ni. Kalaulah bini tok semaye, tok laki tok suruh, walaupun tok hata ข้อความ, doso tok laki. Tok laki sapa waktu maye keno hata mesej, taing, dek ละหมาดแล้วยัง ละหมาดได้แล้ว ได้วะตูแล้ว Ha, tu lepah tanggungjawab tok laki di atah bini dio. Pah ning tok laki tok semaye keno bini. Jadi ore hok tok wajib suruh, keno suruh. Sedangke maye-maye ni wajib tok laki suruh bini semaye, buke bini wajib suruh tok laki. Ha, tu berak. Jadi anok koli suruh rajo pulok. Buke rajo suruh anok koli dok. Nah, alhamdulillah. คำตอบอุสตาซตรงๆ เข้าใจง่าย นะ ทุกคำถามนะ มีคำตอบ ไม่ใช่ทุกคำถามมีคำตอบ คำถามที่ส่งมาที่ไม่ได้ตอบก็คือเป็นคำถามที่เราไม่มีคำตอบเลย แล้วเราไม่ได้อ่านตั้งแต่แรกนะ Nah, kito mungkin buleh jawab belako. Hok gitu. Nah, hok buleh jawab tu baco, tok buleh jawab tu tok baco, wak senyak gitu. Mana-mana. Alhamdulillah. Nah. ตกลงว่ามาโปะครานี่ต้องใช้มัน สะใจดี Buke gitu kak ni dio. Nah, kak ni nok mari esok ni deh. Nah, kak ni buke, ไม่ใช่กะนิงมาวันนี้ กะนิงมาพรุ่งนี้ใช่ไหมที่นัดอุสตาซ ใช่ไหมกะนิงนะ วันจันทร์เนาะ วันนี้อุสตาซไม่ว่างนะ อินชาอัลลอฮ์ กะนิง เดี๋ยวรอที่บ้าน เดี๋ยวรอที่ออฟฟิศครับ อินชาอัลลอฮ์ Alhamdulillah, cukup dulu hari ni lah. Hari ni panje ni, seje 30 lebih ni. Keno ro kok mano hari ni. Nah, Allahu Rabbi. Semale tok de nok mari muzakarah dale ilmu penawar bagi hati. Sebab magang tu wak kursus hujah nok tube gi 42 denge 47. Lalu tu male kelik kapung. Lepah tu mari lewat sini. Ha, mari lewat sini, tok de nge maso, insya-Allah. Mudoh-mudohe kito dapat manfaat bersamo lah dale rancange kito. Nah, hok mano kasa baso, hok muluk, hok mano muluk rapuh, hok mano muluk kasa sat ni, ustaz mito maah banyok. Itu kejahile sayo sendiri. Nah, sayo mito maah banyok kerano itu, nah, kejahile sayo. Hok mano hok baik itu adalah hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, lalu tu sayo mito maah banyok lah. Mapuh kerah sat ni pun kelimoh kure baik mano lu kiro, tapi kito nok kecek wi kito mudoh pehe. Nah, lalu tu cukup dulu hari ni dengan lafaz yang mulia. Nah, dan juga akhir doa, Allahummarzuqna ziyaratal haramaini syarifain. Ya Allah, ya Tuhan kami, murah rezeki kami semua ni, ya Allah, boleh jejak dua tanah haram Mekah dan juga Madinah, ya Allah. Wa Masjidil Aqsa bi Filistin. Ya Allah, ya Tuhan kami, murah rezeki kami semua boleh jejak tanah haram bumi Kudus, Ardul Anbiya, ya Allah. Semoga, mudah-mudahan kami boleh jejak di sana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.